АллахӀан бу хастам. ХӀара къамел хьоьга ду, хӀай доьзал да, хӀай къинхетаме да. Хьо цӀахь ца хилар бахьанаш дойзу вайна хьуна бехказло йолу, рицкъ лохуш ву хьо. Амма наггахь хьуна бехказло йоцуш хуьлу, элира бахара бохучу пхьоьгӀанашка оьхуш хьо хиларна. Хьайн хӀусамехь хӀун ду хаий хьуна? Хьайн доьзална дола деш вуй хьо? Пекъар и нана хуьлу шен берашца ларо гӀерташ, царна юккъахь нийсо латто гӀерташ. Ткъа уьш цхьа а бахьана доцуш ара а бовла, шайна луучу хенахь чу а богӀу. Дола де хьайн доьзална, иза бохале. Юхаверза хьайн доьзале. Барт бе царна юккъехь. Чуберзабе хьайн доьзал. ДоӀанаш де, царна хӀун оьшу хьажа, зудчун ницкъ тоьар болуш хӀума ма дац иза. И зуда мел ницкъ болуш цаьрца ларош ялахь, цуьнан ницкъ кхочур бац царна тӀехь куьйгалла деш и лело. АллахӀан гӀоьнций, цул тӀаьхьа хьоьгара накъосталлиций бен. Юхадерза шайн доьзалшка, хӀордкема бух дахале.